Na ni, felly, na i ddechrau. Yn gyntaf hoffwn i ddweud diolch yn fawr iawn i Iwan am drefnu'r symposiwm hwn, a hynny ddwywaith. Roeddwn i wedi edrych ymlaen at gael bod yn ôl yn yr hen adran y Gymraeg, ble wnes i fy noethuriaeth, mwy na degawd yn ôl erbyn hyn. Dyw'r amgylchiadau ddim wedi caniatáu hynny, ond mae'n bleser dychwelyd yn rhithiol fel petai. Ac ar ben hynny, mae'n fraint cael agor y symposiwm hwn. Bydd siŵr o fod yn llawn trafodaethau cyffroes a syniadau diddorol ar y sut i ail-ddehongli'r wladfa Gymreig fel mae'r teitl yn argoeli. Gawn ni ddechrau felly. Sôn am deitlau, fallach fyddwch chi wedi drysu mai yn Saesneg yw fy nheitl tra bod traddodi yn amlwg yn yr hen iaith. Os felly hoffwn ni ymddiheuro ag egluro, bydd fy nghyflwyniad heddiw, fel dwedod Iwan, ar sail, dwi'n gorfod wneud hyn nawr. Ar sail y gyfrol o'r un deitl a gyhoeddwyd yn 2017. Ac fel mae'n digwydd, rhwng pedau wal hen adran y Gymraeg ddechreuodd y broses hir iawn o feddwl ynghylch sut i ddadansoddi cofiannau a ysgrifennwyd gan ddisgynyddion y Cymru ym Mhatagonia tua diwedd yr 20fed ganrif. Dyma'r 4 awdur oedd dan sylw. Felly, yn gyntaf, atgofion am y wladfa gan Falmai Jones a gyhoeddwyd yn 1985, sef casgliad o'r erthygla a gyhoeddwyd yn y cyfnodolyn yr Enfys rhwng 1977 a 1983. Yn ail, Pethau Patagonia gan Fred Green a gyhoeddwyd yn 1984. Wedyn, Tres Etapas de una Vida, 3 chyfnod mewn bywyd, gan Juan Daniel Moretó a gyhoeddwyd yn 1997, a Puerto Madryn y el triunfo de mis padres el amor, Puerto Madryn a llwyddiant fy rhieni cariad gan Carlos Lewis Williams a gyhoeddwyd yn 1988. Y byddai'n cyfeirio at nodweddion cyffredinol y cofiannau, rwy wedi penderfynu peidio a chynnwys dyfyniadau o'r cyfrolau er mwyn canolbwyntio ar y syniadau damcaniaethol sydd yn sylfaen i'r dadansoddiad. Rwy'n ymwybodol gall y papur hwn fod yn drwm iawn o ran y cysyniadau damcaniaethol rwy'n trafod, ond rwy'n argyhoeddedig bydd yr agwedd honno'n fwy defnyddiol o ystyried y wledd o drafodaethau sydd i'w ddisgwyl yn ystod y 30au nesaf. Fe ddof yn ôl at yr ymchwil sydd yn sail i'r gyfrol nawr, felly. Rwy'n cofio i fy mhrif o'r chwilwyr, Angharad Price yn gyntaf a Dylan, Foster Evans wedyn. Rwy'n cofio iddyn nhw awgrymu mod i'n edrych ar rai o'r syniadau y maes ôl-drefedigaethau. Fe wnes i ddefnyddio ambell gysyniad yn deillio o waith Homi Bhabha yn y pen draw, megis gymysgrwyedd neu hybrydedd, drothwyoldeb, deuoliaeth teimlad, dynwaredd, a hyd yn oed Cymraeg gydag ec fach. Ond doeddwn i ddim yn teimlo bod y fframwaith hwnnw'n gwbl addas ar gyfer rai o'r arlliwiau roeddwn i am ymgodymu â nhw. Roedd naws yr hyn oedd yn codi o'r destunau roeddwn i am ei dadansoddi, ychydig yn wahanol i nifer o'r bethau oedd yn cael eu hamlygu yn neunydd awduron o India, Awstralia neu'r hynna elwyr yn India'r Gorllewin. Roeddwn i'n teimlo bydd y tynnu cymhariaeth rhwng amgylchiadau trefedigaethol amlwg yr awduron hynny a chefndir awduron Cymreig Tywbod, nid yn unig yn ffeithiol anghywir. Roeddwn i'n teimlo bydd hynny hefyd yn peri barhau cam syniad oedd yn dod i'r amlwg yn aml ar y cyfryngau, pan oedd bobl yn gymharu y wladfa a threfedigaethau'r ymerodraeth Brydeinig. Na, o'n i'n meddwl, dyn nhw ddim yn deall y sefyllfa o gwbl.
Llywodraeth yr Ariannin oedd ar grym yn trwbod, nid y Gwlad Fawr. Nid trefedigaeth Cymru oedd o wladfa, ond trefedigaeth Buenos Aires os unrhyw beth. Pe na bai Llywodraeth Buenos Aires wedi anfon nwyddau ac anifeiliaid atynt yn y blynyddoedd cynnar, ni fydd yr wladfa wedi goroesi o bell ffordd. Roeddwn i'n ffeindio'r sylwad â hynny yn anglocentrig yn ogystal â gwallus. Erbyn I fi addasu'r traethawd ymchwil I ffurf cyfrol blynyddoedd wedyn, roedd syniadau'r theori anaddeidd Gwlad Fawr neu anaddeidd Gwlad Fawr, Settler Colonial Theory yn y Saesneg, wedi dechrau lledaenu, ac roedd hi'n amlwg bod y fframwaith yn ffitio rhai o nodweddion y wladfa. Mae'r theori honno'n ganolbwyntio ar sefyllfaoedd ble mae carfan o bobl yn cyfanheddu tiroedd sydd ddim yn perthyn iddynt yn wreiddiol mwyn trawsblannu ei diwylliant wrth sefydlu cymdeithas newydd a byw yno yn barhaol. Yn wahanol i'r sefyllfaoedd trefedigaethol ble mae'r rhai sy'n gwladychu yn cymryd mantais o lafur y boblogaethau brodorol mwyn creu cyfoeth, hyn sy'n nodweddiadol mewn anaddeidd Gwlad Fawr yw'r canolbwynt ar gael mynediad at y tir a'i feddiannu. Mae theori anaddeidd Gwlad Fawr yn tynnu sylw at un canlyniad arwyddocaol o'r diddordeb yn y tir, sef rhyw anesmwythder tuag at y rai oedd yn trigo yn y tiriogaethau dan sylw cyn dyfodiad yr ymsefydlwyr. Ar y naill law, mae'r ymsefydlwyr yn aml yn mabwysiadu ambell nodwedd neu arfer y trigolion cynfrodorol hynny. Weithiau fel ffordd o ffynnu neu hyd yn oed goroesi yn y cynefin newydd. Mynygar newid dyfodiaid ydmygydd tuag at fedrwysrwydd y trigolion brodorol oherwydd y modd maen nhw'n cael bywoliaeth o'r tir a manteisio ar adnoddau'r ecosystem gyfan. Serch hynny, mae presenoldeb y trigolion gwreiddiol fel petai hefyd yn atgoffa'r ymsefydlwyr bod gan y trigolion hynny hawliau i'r diriogaeth, waeth beth o sefyllfa gyfreithiol yr ymsefydlwyr hynny. Dadleia theori anaddeidd Gwlad Fawr fod yr ymsefydlwyr yn ceisio lleddfu ar yr anesmwythder hwnnw trwy ddileu y trigolion brodorol. Fe all hynny fod yn ddilead corfforol, hynny yw, fe all y trigolion gael eu lladd, neu fe all fod yn ddilead symbolaidd, sef os ydy'r hanes swyddogol yn ei gwneud nhw yn anweledig neu yn gwadu eu presenoldeb nhw. Yn achos yr Ariannin, gellir dweud bod y ddau fath wedi digwydd, ond cawn ni ddod yn ôl at y pwynt hwnnw maes o law. Rwy'n ymwybodol bod y crynodeb damcaniaethol rwy newydd ei gynnig yn hynod fras, ond rwy am geisio trafod y cyd-destun penodol yn ogystal â'r fframwaith damcaniaethol os ydw i'n gallu. Roeddwn i'n dweud felly mod i'n teimlo bod y fframwaith anaddeidd Gwlad Fawr yn adlewyrchu rhai o nodweddion y wladfa. Sut felly? Yn gyntaf, cael tiriogaeth I sefydlu Cymru newydd oedd yr atyniad I arweinwyr y Fenter Fawr. Roedd y syniad o gael darn o dir yn ddyniadol i'r unigolion hefyd, gan bod y sefyllfa yn yr hen wlad mor galed I lawer. Ar ben yr hun a ddisgrifiwyd yn nhyrmau gormes ddiwylliannol gan Loegr, doedd yr amgylchiadau economaidd ddim yn rhy ffafriol I lawer, ac roedd hi'n anodd cael mynediad at dir. Dyna pam cafwyd hwrdd o frwdfrydedd wrth glywed bod o'r Ariannin am gynnig darn o dir i'r ymfudwyr o Ewrop fyddai am adleoli i'r wlad ifanc honno. Ymatalwyd Llywodraeth yr Ariannin yn 1863 rhag cynnig gormod o fanteision I garfan o Saeson Protestanaeth yng ngeiriau deddfwyr Senedd Buenos Aires. Oedd am sefydlu mor agos I ynysoedd y Malvinas neu y Falklands. Rhaid cofio felly bod y Saeson wedi cyfaneddu'r ynysoedd eisoes ers 1833.
Ser hynny, bydd hyn ag unigedd i unrhyw deulu o Ewrop, hynny yw 100 o ageri fesul teulu o 3 o bobl neu fwy, yn ddigon da i'r rhai oedd yn ysu am gael tyddyn i'w enw. Mae bwysigrwydd y tir a'r tirlun yn amlwg yn y cofiannau rwy wedi ddadansoddi yn y gyfrol, ond hefyd byddwn ni'n amddadle ym mhob un o'r deunyddiau am wladfa. Mae gan ddisgrifiad arpaeth rôl holl bwysig fel arfer, ac yn arbennig yn y darnau Cymraeg eu iaith. Mae'n bosib dehongli'r darluniadau hynny fel destiolaeth o'r broses o fwrw gwreiddiau yn y Wlad Newydd. Ar wahân i hynny, fe ellir gysylltu'r nodwedd hon hefyd gyda'r hyn a elwir yn rhwym dwbl, neu double bind yn y Saesneg, yn y ddamcaniaeth. Defnyddir yr ymadrodd rhwym dwbl i gyfeirio at yr ymdrech i wahaniaethu'r wladychwa oddi wrth y fam wlad, sydd yn cyd-fynd ar uniaethu sydd yn clwm wrth deillio o ddiwylliant penodol. I bod nhw'n wastad yn mynegu rhyw fath o hiraeth tuag at Gymru fach, hyd yn oed pan nad ydyn nhw wedi bod yno erioed, mae hunaniaeth wladfaol Cymru Patagonia'n dod i'r amlwg wrth iddynt ddisgrifio tirlun anghyfarwydd gwastadyddau Patagoniau i'r darllenwyr yn yr hen wlad. Amlygir yn y cofiannau hefyd y modd y cyflawnodd y gwladfawyr wyrthiau wrth adeiladu paradwys allan o anialwch. Yn wir, mae'r croniclau yn aml yn mabwysiadu delweddau o'r Beibl. Dair damcaniaethwyr anyddeud gwladfaol bod yr ieithwedd honno'n rhan o drofegau cyffredin y math yma o genre. Hyd yn oed mewn ardal doreithiog fel de Brasil, ble byddai'r Almaenwyr hon a'r croniclau wedi cyflawni yr un math o gampau. Mae'r campau a'r gwirthiau yn angynrheidiol fel fod rhyw fath o fetholeg yn cael ei hadeiladu o gwmpas yr arloeswyr. Gwelir hyn yn eglur yn achos Cymru Patagonia a'r fetholeg o'i gwmpas, sydd yn rhan erbyn hyn o'r hyn a elwir yn Gesta Galesa yn y Sbaeneg, a gellir cyfieithu efallai fel Gorchest Cymru Patagonia. Wrth ddarllen y cofiannau'n ofalus, mae'n bosib ganfod hefyd olion yr anesmwyster mae'r theori anyddeud gwladfaol yn sôn amdano mewn cysylltiad â'r brodorion. Daw hyn i'r amlwg wrth i'r awduron gyfeirio at y gyfarfyddiadau cynnar a'r bobloedd frodorol, sydd wedi esgor ar bob math o hanesion, rhai ohonynt yn ffantasi pur yn ôl haneswyr. Ceir cyfeiriadau cyson hefyd at y cyfeillgarwch a'r tywelche, sydd wedi bod yn destun syndod a rhyfeddod. Bod y manylion yn unigryw i bob cyd-destun, byddwch chi ddim yn synnu erbyn hyn pan fyddai'n dweud bod fframwaith anyddeud gwladfaol wedi nodi'r trofegau hynny mewn croniclau am ymsefydlu'r eraill hefyd. Chwedodd damcaniaethwyr bod y pwyslais a geir mewn croniclau felly ar y berthynas da rhwng yr ymsefydlwyr a'r brodorion yn cuddio ar lefel yr isymwybod y pryderon a ddeilliau o'r difeddiannu gwreiddiol sydd wrth wraidd y sefydliad. Gweithaf y ffaith mae dilyn amodau cytundeb a Buenos Aires oedd yr arloeswyr o Gymru wrth sefydlu yn y Ffrind Camwy, da ni'n gwybod nad oedd gwladwriaeth yr Ariannin wedi meddiannu Patagonia go iawn eto tua 1865, pan gyrhaeddodd y Mimosa ar fordiroedd yr hyn a elwir heddiw yn Porthmadryn. Bod yr Ariannin yn hawlio'r rhanbarth, roedd y poblogaethau brodorol oedd yn trigo'r ardal yn ymreolaethol. Mae'n wir bod na ffynonellau hanesyddol sy'n awgrymu bydd yr Ariannin ym mis Mai 1865
hynny yw 2 fis cyn glaniad y Mimosa, wedi llunio cytundeb ar penaethiaid Tywelche Francisco Antonio a Chiquichan. Roedd y penaethiaid hynny wedi ymrwymo i amddiffyn y wladdychfa Gymreig oedd ar fin cael ei sefydlu, gyhyd a byddai'r Llywodraeth yn anfon cyfres o nwyddau penodol ac anifeiliaid atynt bob 3 mis. Ac rwy'n sicr bydd Marcelo'n cyfeirio at y Tratado Tewelcho yfory gyda llaw. Serch hynny, roedd arweinwyr yr ymfudo yn ymwybodol mae'r boblogaethau brodorol oedd PR tiroedd, nid y Llywodraeth. Cydnabyddai Hugh Hughes Cadfan hawliau tirogaethol Brodorion Patagonia yn ei law lyfr y Wladychfa Gymreig ym 1862, gan ddatgan, nid ydy y chwaith am ddiystyru hawliau'r Indiaid ar y wlad, eithir gan ddilyn y sampl ein cydwladwr enwog William Penn, na ni am drychwn wneud cyfeillion ohonynt, gan roddi iddynt ba bethau bynnag sydd onest, ba bethau bynnag sydd gyfiawn. Cyfeiria Glyn Williams at rhywun sy'n esbonio'r ymdrech honno fel strategaeth i oresgyn y brodorion drwy garedigrwydd. Rwy wedi ymhelaethu mewn darn ysgrifenedig a gyhoeddwyd yng Nghyfnodolyn Gwerddon ar sut mae Cadfan yn cyfleu hefyd ymdeimlad o uniaethu â'r brodorion, gan dynnu sylw at y ffaith y gyhoeddwyd nhw fel y Cymru o fod yn anwariaid ac yn farfariaid. Medda'r llaw lyfr fel y canlyn. Dwi'n mynd i fiwtio fy hun am eiliad. Maddeuwch chi. Sori, dwi'n llawn anwydd hefyd. Felly, medda'r llaw lyfr. Nid ydys heb wybod mae y syniad ymhlith y cyffredin am Patagonia ydoedd mae anialwch gwag erchyll ydy, a heidio hanner bwysfilod yn gwibio ar hyd fi i ladd a dinistrio bob peth. Dyna y syniad a drosglwyddid i ni yn yr ysgol am y llecyn gwyn hwnnw ar waelod map America Ddeheuol. Ond erbyn dyfod i oedran barn ac ymchwiliad, canfyddir nad oedd pob beth a ddysgyd yn yr ysgol yn gywir. Atgofiad y darllenydd am y syniadau rhyfedd a dreithid iddo am hanes y Cymru yn ei wersi yn hanes Lloegr. Y modd y ddarlunydd hwy yn anwariaid noethion a chreulawn, cyn iddynt hwy y Saeson Bondigrybwyll ddod i wyo gwareiddiad iddynt drwy y cyllid hirion, a thrachefn yn y canol oesoedd mae haid o farfariaid oeddynt wedi gwthio i fynyddoedd Cymru rhag ffordd y gwareiddiad fel bwystfilod gwylltion wedi hymlid i'r goedwig. Eithir gweitha'r uniaethu a'r cydymdeimlo, roedd Cadfan yn ymwybodol bod y tiroedd roedd y Cymru am sefydlu ynddynt yn perthyn i'r brodorion. Ceir ffynhonnell arall sydd yn awgrymu bydd y pennaeth Antonio, sef y pennaeth oedd yn ystyried ei hunan yn gyfrifol am y tiroedd roedd y Cymru i fod i sefydlu, wedi datgan i fod ef a'i bobl yn hapus o weld y Cymru yn gwladychu ardal Twpat, gan esbonio bydd hynny yn golygu byddai'r brodorion yn gallu marchnata heb orfod mynd yr holl ffordd i Patagones i gael eu twyllo gan y masnachwyr arferol oedd yn ei croesawu yn y dre honno. Ac unwaith yn rhagor, rwy'n sicr bydd Marcelo'n ymhelaethu fori ar y berthynas heddychol y magwyd ar sail hynny rhwng y Cymru a'r Tywelche. Hynny, roedd Antonio'n egluro yn y llythyr hwnnw nad oedd y cytundeb heddwch gyda'r Llywodraeth yn cynnwys ildio'r tiroedd.
Tybed a eisiau'r dadle felly nad Cymru Patagonia, ond Gwladwriaeth yr Ariannin oedd yn uniongyrchol gyfrifol am ddifeddiannu brodorion Patagonia? Gellir, yn sicr. Ond mae'n anodd gwadu yr ffaith bod sefydlu y wladfa wedi cyfrannu at y broses o ddifeddiannu boblogaethau brodorol Patagonia a fydd yn digwydd yn hwyrach yn y 4edd ganrif ar 15. Bydd grin dipyn ohonoch chi wedi clywed am yr hyn a alwyd yn gongwest yr anialwch. Gynhalwyd yr ymgyrch filwrol honno rhwng 1879 a 1884, a chyflawniwyd yn llwyddiannus iawn yr amcan o chwalu bywoliaeth a rwydweithiau'r gymdeithasau brodorol ac ennill eu tiriogaethau ar gyfer gwladwriaeth yr Ariannin. Lladdwyd miloedd ar filoedd yn ystod y mosoddiadau hynny. Dysgodd y rhai a oroesoedd beidio ag adnabod eu gwreiddiau brodorol yn gyhoeddus. Yn yr un modd y dywysodd rhieni beidio a throsglwyddo'r Gymraeg i'r genhedlaeth nesaf pan nad oedd statws cymdeithasol yr iaith yn uchel, benderfynodd llawer o rhieni, a neinia a theidia hefyd, beidio a dweud wrth eu plant i bod nhw'n disgynyddion yr hen boblogaethau brodorol. Dysgodd sawl genhedlaeth o blant yn yr Ariannin, yn cynnwys fi a rhai o'r archentwyr eraill sydd yn bresennol heddiw siŵr o fod, nad oedd na boblogaethau brodorol yn yr Ariannin, gan ei bod nhw wedi cael eu lladd yn yr ymgyrchoedd milwrol, neu wedi diflannu yn sgil cydgymysgedd yn y tawdd Leicester. Gwlad boblogaethau gwynion oedd yr Ariannin yn ôl gwerslyfrau'r ysgol, rhyw gangen o Ewrop wedi imbio yn Ne America. Roedd rôl Cymru Patagonia yn y naratif hwnnw'n amlwg iawn. Yn arbennig ers creu talaith Chubut ym 1958, edrychir ar y wladfa fel rhyw garreg filltir o ran hawlio'r rhanbarth i'r Ariannin. Arfer a sefydliad y Cymru yn Chubut gael ei ddisgrifio fel dyfodiad cynnydd a gwareiddiad i anialdiroedd gwyllt Patagonia. Bod na dystiolaeth sydd yn awgrymu byddai'r Cymru wedi ffafrio dill arall o ymwneud â brodorion Patagonia, a bydd Marcelo siŵr o fod yn sôn am hyn fori, mae'n bwysig ein bod ni'n cydnabod cyfrifoldeb rhannol y wladfa yn nifeddiannaeth boblogaeth brodorol y rhanbarth. Nid bei o'r Cymru yn unig ydw i, cofiwch, ond meddwl yn ogystal â phob boblogaeth arall a gafodd bydd o'r difeddiannaeth honno. Nid un garfan o arloeswyr neu ymfudwyr sydd yn gyfrifol am yr hyn a ddigwyddodd, ond y wladwriaeth. A phwy yw'r wladwriaeth honno eithir bob un ohonom ni, yr archentwyr? Ba ots sydd, gallech chi ofyn, i ni ail ymweld â rhan y môr briddaidd yn hanes yr Ariannin? Pa ddifen a flynyddu chwedl ddilychwyn y wladfa trwy godi'r cwestiynau cyfoes hyn? Oni fedd yn well cadw'r gorffennol yn y gorffennol a chanolbwyntio ar y dyfodol, tybed? Y broblem yw mae arna i ofn bod gan y gorffennol hwnnw oblygiadau holl bwysig yn y presennol. Hwnnw yn union yw un o brif ddadleuon theori anadfeydd Gwlad Fawr, fel mae'n digwydd. Bwysleisia'r damcanwythwyr nad yw gwladychu mewn anadfeydd Gwlad Fawr wedi dod i ben eto, gan fod rhai o'i nodweddion yn goroesi o fewn strwythur y gwledydd a ffurfiwyd trwy'r math o weithrediad hwnnw. Os ydyn ni'n meddwl am y diliad symbolaidd o'r boblogaethau brodorol y soniais amdano gynnau, yr enghraifft, mae'n eglur sut parheir y resymeg wladychol honno wrth i ysgolion ddal i sôn am boblogaethau brodorol yr Ariannin yn yr amser gorffennol.
A beth ellir dweud am datganiadau diweddar, datganiadau diweddar yr arlywydd presennol ar un blaenorol. Dwedodd y cyn arlywydd Mauricio Macri yn 2018 mae disgynyddion Ewropeaidd yw bob un ohonom yn Ne America. A hwn oedd yr arlywydd presennol Alberto Fernandez yn ddiweddar iawn, mae o'r llongau oedd yn teithio o Ewrop rydym ni, yr archentwyr, yn deillio, tra bod y Mecsicanwyr yn disgyn o'r Indiaid a phobl Brasil yn dod o'r jungle. Onid yw hyn yn enghraifft o'r dilead, y sonir amdano i gynnau. Mae'r dilead symbolaidd hwnnw yn cynnwys hefyd y duedd o fod yn orgyfyngol wrth feirniadu dilysrwydd y rhai sy'n adnabod eu hunain fel bobloedd frodorol yn y presennol. O ran hynny, os ydy disgynyddion y Cymru ym Mhatagonia'n cael mynegu eu hunaniaeth heb i neb gwestiynu eu canrannau genetig, ba hawl sydd gennym i farnu pwy sydd o dras frodorol go iawn a phwy sydd ddim. Ai oherwydd yr hyn ddysgon ni yn yr ysgol rydyn ni mor amheus o'r bobl hynny sydd yn adnabod eu hunain fel brodorion yn yr 20fed ganrif ar 20. Mae'n eglur felly bydde peidio gaflonyddu'r gorffennol yn haws o lawer i'r rhan fwyaf ohono ni. Serch hynny, os ydyn ni wir yn edmygol o'r enghreifftiau ddealltwriaeth a fi rhwng y tywelte a'r gwladfawyr, gwell i ni gamu allan o'n safleoedd cymharol gyffyrddus ac archwilio tarddiad anghymysuredd berthnasau cymdeithasol y presennol. Gobeithio bydd y gynhadledd hon yn ein helpu ni i fod yn ddewr wrth edrych ar hanes y wladfa a'i ddehongli o'r newydd. Diolch yn fawr am wrando.